Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Aijja 19 tarík, 4 mac, 2024. Aijjar hóbor gán asé bicí zoruri Ruáingalla bóli. Toi onora fottí zone bídiyo ibá furusat saiba. Arkan Armire loiyaró Bangladecor hókumot becá becí diya kúluk sori giyói. Toi Rohingyar mosola yián loiyaró Bangladece honó fottuwa no hon Arkan Armire loi. Toi ítara Bangladecoré seçí diyé de. Arkan Armiye Bangladecoré seçí diyé, ére háttán corot diyé. Corot tinor modde tinnán mani far, tinnán bortoman sorkar asé, ítarattú manibar honó suzuk nai, ar sairgánor hotá no hoó. Tóile edda hottú Arkan Armiye Bangladecoré bebohár gorí aró duniyar edde Amerikattú sáajjo loito sar, ar edda hottú Busidong cóoror modde Rohingya ókkolore mari aró bani eçe far gorai der Bangladecot. Tóile Arkan Armiye hoódde Rohingya ókkolore repatriation goríbo hoódde Bormaye, yián zeto hoibó hoók, honódin sombob no óibo yián, añára sára. Tóile yiánolla bóli Arkan Armir torfóttu biyasana goríbolla Dhakar mazé Amerikar duwa deputy minister aiccé, baade yar agottú Antonio Guterres accíl, Bangladecottú sáajjo loiyaró Arkan Armire dibálla bóli. Tóile Arkanor 60% foijjonto border ítara kobza gorí félaiye baade Arkanor border ziyán asé yián ítarar átot de tolla Bangladecoré bebohár gorí Arkan Armiye sáajjo loibálla bóli Bangladecor hókumotottú sáajjo sar, Amerika de UN or fúañti milai aró. Tóile há, corotor mazé aiyí, corot, ek lombor corot diyé de iín Sitangor Bangali, Sitanga Bangali ókkol, ítara baade 1984 salor mazé Arkan hoóde yián ekkán sádin dec accíl. Yar baade British loiyaró ei koum ínore ei decor mazé far goráiyaró bosóti goráiye de koum ín. Étolla bóli Borma loi MOU, Bangladec loiyaró zibá MOU sign óil, íbar mazé Bormaye ítarare Rohingya hísabe no mane, mani repatriation no goré. Yián óilde ek lombor corot. Dui lombor óilde Rohingyar sosostro group zedún asé, átiyar matiyar dóro de group ókkol. Ede tinnó dhoóñr dhoóñr group or nam hoiyé de, ede uggúa RSO, ar uggúa ARSA, ar uggúa de asé ARA. Inore sompurno bábe dismiss, mane nirmul mane ekkore furai felon. Ar híya baade Bangladecor torfóttu bóle 11 group or giya asé. Bangladecor ziyán mani, iya report asé, mane 11 group or mazé, camp or bútore bóle 11 group asé, kintu fañswá group e bana de asé, doijja mazé lami lami dhahaiti gorí, tara ham dhahaiti goron. E Bangladece diye de report. Tóile ere hoitó sádde, zetún foijjonto ek lombor corotor mazé, raijjo dui lombor corotor mazé, zetún foijjonto mani ostro sostro dóijje tarare furai no fele, etudin foijjonto repatriation or honó hotábattára ói no faribó. Ín furai baade, héçe aró ki hoór, ar uggúa Rohingyar neta Dil Mahmud zibá asé, íbaré dóri aró tarár átot gosái diya foribó. Toi baade hotábattára hoi faribó de tará. Toi yíanolla bóli Bangladec sorkare Ataullare dóijje. Dóri baade goto Eprilor 4 tarikor mazé Ataullar fathi ARSA-ye Mogor sairjon manúic mari félaiye. Yíanor zoriya mamela aró ki ói giyói, gondogol ói giyói, gulmal ói giyói hoódde diya. Toi aró hoitó saádde tin nombor corotor mazé Rohingya manúic asé de híin loi, Rohingyar átiyar fathi ziín asé híin loi alok, sompurno alok gorí fela foribó, basi fela foribó tarare. Alok gorí baade toi Bangladec loi aró ítara hotá hoibó de eriya. Ítarare alok gorí felai baade. Toi yar baade ítara hoódde alok gorí aró Rohingya inolla ekkán safe zaga banaibálla buli ham gorí za, uggwá network banaibolla ham gorí za foribó, héçe bútore ar Amerikare raká foribó, UN ore fúañti raká foribó. Ín hotún gorá foredde, Rohingyar zin átiyaror guruf asé, ín bekkúnore age céc gorí félai baade eriya. Toi baade Bangladecóttu ítarare manobik koridor, zibá rasta, saman wagaira zai fare de rasta asé, íba kúli diya foribó. Héçe Amerikáttu edde baade UN ottu aái fara foribó. Toi baade ítarare repatriation goríbolla hotábattára hoibó de. Toi yíanor mul óilde tunni báiyain. Toi yían ítarattú mone hoódde endilla hoódde eriya, hín ki Bangladec sorkare dun mani faribó né? Tóile yían goríbolla buli Bangladece ekka ekka sinta bábona gorér, gorédde yíanolla Cílhali hoódde yíanor mazé ekkán Bangladecor bóle cantonment asé. Joint Fire Range buli ekkán cantonment asé bóle, yíanor mazé Bangladece toiyari gorér ek hátkana báfer eno hoór. Ítarare saájjo goríbolla. Bangladece ekka ekka sinta gorér engori. Toi ehón muhtarom báiyain ókkol, ítarar hotá loi añárar koum ín zai faribó né? Bormat keéngorí zaibó? Tará zebábe hotá hoór. Toi ítara aró uán hoitó saádde éçe, hoódde Arkanor mazé 17 uán town asé, 17 uán mazé 14 uán town tará lofélaiyé. Ar tinnán dhoóñr dhoóñr town asé, Chokru, Saitwe, ar kata ki kata nam hoiyé, yían do Banglat hoói no zane de, buzí no farór, hén hon cóor. Te hé tinnán loibolla buli Bangladecóttu saájjo gorá foribó Arkan Army ínore. Toi baade ítara ekkán independent state hísabe declare gorí dibo. Yar baade ar Rohingyare loi zaibolla hotábattára hoibó diri saájjo edún goillé. Te há Bangladec sorkare saájjo ín gorí farer né? Ibar hotá moto duniyar bislecon goredde duniyar mazé, héndilla mani siyasotdan ókkole hoódde yían to Bangladecor fokke gorón nan sombob muthó noó rang gorá. Sombob noóibo hoódde Bangladecottún goríbar yían sombob noóibo. Te eçé kissú kissú hotá aró bout asé, ekbar fúni aró homot dóro, aró dui ekbar fúna foitto. Te mutamuti hotá hé dura. Mani Arkan Army ye Bangladecore seçi diye, eçé háñttan corot diye, háñttan corot tomar ek lombor corot óilde, añára ín de asé, koum zin asé ín, Sirangor Bangali ókkol, ítara añára de asé 1784 salor mazé British ókkole Arkanore kobza gorí aró mani Sirangottu eçé loi zai aró bosoti goráiye de koum. Dui lombor mazé añárar zedún átiyar dóijje de guruf asé, bekkúnore sák gorí meçi ma micai di fela foribó. Baade Rohingya de, tin lombor mazé Rohingya de, Rohingyar átiyar gurufore alok gorí fela foribó. Bangladecottún Arkanor mazé mansa mana zai fare fán, ze hono ostro sostro zai fare fán, hána fina zai fare fán, rasta gorí diya foribó. UN edde Amerika fous goli fare fán, Amerikar manúic goli fare fán de asé, zaga gorí diya foribó. Toi baade añára Rohingyar befare kissú hotábattára hoiyum. Keéngorí ainnúm de ín, koum ínore. Te endilla hoódde óite gile muhtarom báiyain, ítara de asé, Amerikar adde UN ore birai de buzá zadde eriya. Ehón añáralla buli Bangladec sorkare ítara corot diye de hín maner ne no maner, e Bangladecor sorkaror befar. Te añárar báiyaindóttu ínor befare Bangladec sorkar loi bála gorí engage ói aró ki goille bála óibo, híyan Bangladec sorkarore mocuwara don dorhar. Eddur, ze báiyaindóttu Bangladec sorkar loi aró zugazug asé, e báiyaindóttu hoó foribó de, añárare hoilla goille bála óibo. Te muçe maçe mani holot, holot baijjá ari sarí mikká girá háiya, girá kúlon bout muckil asé. Te Bangladecóttu yó báfa foribó, añárattú yó báfa foribó. Añárar ostro sostro guruf, átiyar guruf zin asé, tarattú yó báfa foribó. Hoikkat goríle bála óibo de. Kiyólla Bangladec sorkare Ataullare dóri di baade ARSA-r fartiye sair zon manúic amotto maijjé eçé enkor. Híyanor zoriya arekkán kothin óiye mamala enkor. Tóile ehón Bangladecor polisire añárattú buzá foribó de, Ataullare kiyólla dóijje Bangladece? Etodin kiyá no dóre? Kiyá, kiyá dóijje? Tóile Arkan Armyr loi hotábattára hoódde eçé bútore corot diye de, e corotottún ekkán corot yián. Añárar átiyar gurufore dóri aró mithai felon. Tóile añárar koumor átiyar guruf zodi mithi zagói, yián koumolla hoddúr faida de nuksan óibo, báiyain de yián bibesona gorí saiba de eriya. Yián Bangladec, há, Bangladec loi añárattú hoikkat gorí dil gora forer. Tará añáráre ki rakíto sar na mithaito sar? Te mithaito sar de óile añárar átiyar guruf ziín asé, ínottú ki gorá foribó? Yián añárar guruf ínottú báfa foribó deri. Acá gorí de muhtaram báiyainde buijjó buli, arekká fúna foitto, te zeddúr fúinno eddúr hoiyónni, te hotá bicí zoruri hotá. Ere nize buzá loi ar arzonore buzá loi ekká bec kom ói zagói diyó. Baki yián onora tani tuni buzí loi baade dóri. Assalamu alaikum. Añár fota Ruhul Amin sábe buzái diyé de, cúkuriya gorí. Ji, ji, ji. Añí yián foila no sai dur. Hoi baade sai dur.